Felis Djarason! Bon bini na Djarason di Aroma! Awe nos ta ban trata un yerba ku hopi di nos den nos kurá anto ku nos gusta masha hopi. Esei ta yerba di holi òf mihó bisa basil òf sweet basil na ingles. Yerba di holi serka nos semper ta konosí ora ku nos ta malu. Nos ta verkoud, nos tin grip, semper nos ta kis pa e yerba di holi. Pero banda djesei yerba di holi tin mas benefisio. Anto p'esei nos ta ban wak kiwa ta e uso i e benefisionan di e zeta di yerba di holi. Laga mi laga boso sera konosí ku e zeta di yerba di holi. Manera bo ta mira e ta algu un tiki licht, e ta un zeta un koló un tiki licht. E ta un oló tambe dushi, no asina zut si manera bo ta verwagt ora ku bo hole yerba di hole, pero tambe ta un oló dushi, no ta ègt hopi sterki tampoko. Pero e tin masha benefisio kuné. Den áreanan di mundu kulinario nan ta gusta usa e zeta di hole tambe den kuminda pa duna smak keseinan. Pero E zeta di hole aki tambe tin su beneficionan pa tanto pa nos cutis. Si bo tin cu trata manera acné of eczema tambe e zeta di hole ta masha conoci cu bo por mezcl'el den un zeta basico anto bo por aplica esey tambe na bo curpa. Pero si bo tin un peshi cu ta molestia bo tambe bo por us'el pero djis un druppel bo ta djis pone riba dje stepe anto Kla lag'é, anto e mes ta hasi su trabou, anto bo ta mira kon e pèshi ta bai for di bo kara. Pero tambe pa ora ku nos tin problemanan, nos ta ferkou, nos tin slijm, bo tin problema ku alamento di rosea, ku asma, keseinan tambe zeta di yerba di holi tambe ta masha bon. Dor ku e ta antibacteria, anto e ta yuda tambe pa kombatí bakteria ku tin den airu i tambe e ta Sòru tambe pa tur e bakterianan ku ta purba na drenta den nos kurpa e ta duna nos nos immuunsysteem tambe un protekshon, un boost. Si bo a mira nos videonan anterior ku nos a pone, lo bo ripará ku un kos masha pekuliar di hopi di e zetanan aki, nan ta zetanan ku ta protehá. Nan ta protehá nos kurpa, halsa nos sistema immuun, di manera ku si nos tin verkoud, griep, keseinan, nos por kombatié mas fásil. Pero e kos ku ami ta gusta pone masha énfasis riba dje ta, ta e parti preventivo. Semper ora ku bo prevení ta mihó, manera nan ta bisa mihó ku kura. Dus dikon no bo hasi uso di e zetanan aki ègt den e área pa bo prevení pa ora pa tene bo immuunsysteem haltu pa asina ora ku bo tin algun malestar e no ta dal bo asina fuerte manera normal. Un otro kos mas di zeta di hole ta ku e ta wòrdu konsiderá komo un antidepresivo tambe. Dus si bo ta kansá, bo no tin masha smak keseinan, e zeta di hole tambe ta yuda hisa e ánimo. Anto banda djesei e ta dor ku e tin e parti ku ta kontra di infekshon, si bo tin kòrtánan chikitu por ta na bo man, keseinan bo a kòrta bo man, dus kòrtánan ègt chikitu si. Bo por asta un pone un drùpel te asta dos riba e kòrtá, anto esei ta yuda pa kura e kòrtá muchu mas lié i e no ta wòrdu infektá. Dus E zeta di hole banda ku nos ta us'é pa verkoud ku malestar nos por us'é p'esei tambe. Asta e ta un tóniko, un tóniko tambe pa nos stoma. Personanan ku hopi bia tin malestar di gas despues di kome keseinan tambe nan por hasi uso di e zeta di hole. Un manera mas fásil pa bo por hasi uso di dje ta ta dor di diffuse, dor di inhal'é, pero bo por meskl'é tambe ku den un zeta di koko, zeta di amandel, por ta asta zeta di grapeseed bo por usa tambe. Anto bo por meskla algun drùpel di dje, anto bo por aplik'é na e stoma, e área kaminda ku bo ta sinti e malestar di gas, kaminda bo tin gas, keseinan. Anto esei ta duna bo un alivio, anto e ta yuda saka e gas. Pasobra e ta konosí ku e ta saka gas tambe for di stoma anto for di tripanan. Dus esei tambe ta un benefisio di e zeta di yerba di hole. Dus ta un zeta masha diversifiká, e tin diferente uso, anto semper e parti preventivo. Pa ami, ta esei ta e kosnan ku mi ta gusta mas. Paso pakiko mi tin ku laga mi mes bira malu promé anto pa despues mi apliká e zetanan? Mientrastantu mi tin sierto zetanan ku mi por usa for di kuminsamentu, anto esei ta yuda mi tene mi sistema inmún un tiki mas haltu. Si akaso bo ke hasi uso di e zeta di yerba di hole, pero bo ke kombiné ku algu otro, tambe nos tin un bela ku nos ta traha. Foral pa un ambiente, laga bisa bo tin un ambiente na kas òf gewoon asina anochi despues di trabou anto bo ke relahá un tiki, anto nos tin e bela aki ku nos ta yama energia. Energia ta un meskla di e zeta di yerba di hole anto ku e zeta di lamongras. Nan dos huntu ta ègt boost, nan ta duna bo un energia. E holó so simplemente ora bo habri e bòter anto bo hol'é, bo ta haña e e boost, e energia ku bo tin mester, pasobra bo ta sinti bo un tiki laf anto e ta kick bo back up. Dus eseinan ta algun benefisio ku tin di zeta di yerba di hole. Ah, un kos mas tambe mi a lubida. Tambe si bo tin slijm, bo ta verkoud òf bo ta tin grip, anto bo a keda ku last di slijm riba bo pechu ku eseinan, masha bon mi zeta pa bo por usa. Sea bo ta diffuse, pasobra ta yuda bo tambe pa saka e slijmnan, òf bo ta meskl'é Den un zeta básiko, hunt'el riba bo pechu, riba bo lòngnan, anto bo ta haña e benefisio anto ta yuda bo saka e slijmnan ku tin. Pa uso di ku mucha, bo mester ta un tiki kouteloso si ku e zeta, pasobra e eigentlik e no ta wòrdu rekomendá pa bo us'el ku mucha chikitu, pero si bo ke us'el tòg dor ku e tin slijm ku ta ègt kansel'e, mi ta rekomendá traha djis un meskla chikitu, laga bisa di un ons, anto bo ta djis usa un drùpel so, anto bo ta kombiné ku otro zetanan ku ta un tiki mas great, anto e no ta haña e dirèkt henter e e holó fuerte òf e e komo ta bisa e efekto fuerte ku e zeta di yerba di hole tin. Anto bo ta suavis'é un tiki, bo por kombiné ku rozemarijn, bo por kombiné ku lavendel, bo anto e orange tambe ku nos a papia di dje siman pasá tambe bo por pone un drùpel tambe aserka, hasiel un meskla un tiki mas vibrante, anto ora bo por us'el ku bo yu chikitu òf laga bisa un mucha chikitu anto, anto e ora ei pa yud'el saka e slijmnan ku e tin. Serka nos semper nos tin e zeta di yerba di hole, e sweet basil, tambe nos tine den bòter di diesinku mililiter ku bo pasa libremente serka nos pa bo kumpr'é. Òf si bo no ke kumpra djis e zeta anto bo ta interesá mas den e bela, anto e ora esei tambe nos tin bo por pasa serka nos pa kumpra e bela energia ku ta traha ku e zeta di yerba di hole en kombinashon ku lamgras. Mi ta spera ku mi a duna bo basta informashon awe tokante di uso i benefisio di e zeta di yerba di hole. Anda nos ta topa otro otro siman ku Dios ke. Chao!